Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbiyamana sana mwancho muri ya bigitasene kya Ndizi TV nebiro binene tokukwaligania asomoro bile bwensa kya bona mambe asentunde yega ya gatatu ekiritoba tokumenyaga bunga abageni baitu babere bagokira na studio nenda sige keke kirabusio ntabeto gusanga na barabo elinde tokwanirane mase mu mwancho muri na bakwenda gutobwatie mambe abono iga wetera asense meli mitandao asense moya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Wewe unawasanga na ntekerengali kiago wetera namba yesimi ya 0792192834 otomenya soko bwatia omorobeliko na voigo kubatikana nelingana to kwanera emambia ya bona igo manchimuli ya studio ni mbata Bishop abuturabe to gusanga na baraboko bwatikana ne bile yera sebunge anene kubeka amachiko amaya ansechi kanisa igo nabokuru kerengali kiago nga ninki oroche serikali bonete kuimukia nige tambukiro roche akira chikoba gikunereria chikanisa anene mono asense ya Kenya igo manchimuli ya sanga na intwe emambia ya bona iga kulendetka ngireli bageri ya bene ko baligania studio batumanye naki bakorwa karibu sana. Asante. Okay, tuchake na Bishop na yorange. Asante na kwa Bishop Lawrence ngo mambia. Okay. Wando munyakere wa Kisi County Pastor College Forum. Kwa hiyo mrabeka sana mpigila apostolic. Yeah. Asante sana karibu ya studio na Bishop na batumanye naki korwa. Biyamana sabara bategere baito nkoroko Bishop Ntita. Peter. Nkorandika nsa Truth Mission imenyingwa na ndende coordinator Kisi County Pastors College Forum na Nyale Valley Church. Okay, karibu sana studio elinde tobe tugusanga no mwanchu muri ya kolinde to chake na Bishop Mambia tobe tokorasa matuka mange obotutukano bokoene kigwa sechikanisa to chake korasa mangana ali abwatrenti shakaola timeti ekena kikeire serikali gukora mu njiri sechikanisa go senkiro chinga keire serikali ko mukige tambuke na bayo gochaka kubeka marago ama yasi chikanisa ndadota bambe mu relation njoli bolyo ndadota banga saitani manyina soile Kenya. I think some people bali bakora ne chingu chomo ko birecha baswa kusambulia kanisa asenge njama ngana shaka ora takogera ekirenge kejenji kire kanisa eko ga no nyena se serikali itana se school omwana wanyo usalire. Okay. Tumedegera mwana wa masalire abana kuzibanda wana genda kwa ya manasa wose kero itangu toigure nga most of the time abaskari baito ayo mako akoge joa ko release. Okay. Timedenga once baba tanga kire station yefungo once bagandaka again kero ronkeri nga shakaura no monto yomo ulikwata magoso esera kale kumuchunguza biko manyana abamanya magoso bamugame muno monto bene kale ko mokia rio tolio monto mo bekera abantu bonse yonga ekiba kwa tatali wanja kwa Nyasaye. I think in nas kire chaso atukurukane kanisa tetwara jingu jibone kanisa bwata bona. Yes. Okay, yes sana. Bishop ekarengeli kia ongere kiki na kubatikana niyo. Nchege ntonda kwanu maralian kelinga ekanisa ase kire Kenya igotwa kagertenga basa abantu ba chona ba Kristo muraito manene twanjiteruto amana deputy ana abantu be kanisa ono nababwente kuligelinga neli mono baltigarienda mona abantu ande bate birengeli byosali bosibore bwa Kenya onya bawasa kaora bakoreta magoso nabuka bakoreta magoso onya ninjo ntita na koreta magoso mune kanisa sina mochire timba sakobe getango sabande gotango korale Nyasaye na ni ono egento kia mana ekere serikali tabwendi ko kolete ento kia bwene kia bara bwo monto yomo ko kebeka ko bachumura igo ekanisa ya Nyasaye ya Kenya na ta church ata countries
nelinga abantu bae gosibuli gusasi mukulengane katiba yito muneto eto gosibuli igolende to gosaba ngoyole tete bili eye birengere bya gochese kanisa byalenge biya nigo birengere bitayo andi to gosaba ngabitigane ali ndi nyasaya akonya barayi baroro kanisa ngwete nere la yoro kale gento yo moraline bwenete ingane lirigere gwaso gwenge nandi manyikane ngandiri bwenere tkobo anya na to saba barayi baito badusyo kabisa ndo sokoliro rega kore kanisa na ndete kusasima sinjira ya beno yokora mamocho kwenda maminjeri chikonde ta yori lichiko na bago kwana ndili chikele kintali yako muki wabe kwa sabande kuna kusaba wito muna bara ebichi kanisa. Okay. Biya sana sokoro kerengel kyago Bishop Omambia abato tebinga ngaye gwikera mbako monto ochaka korandi ngaye gwikera bakotwaro bosibole boko igori kanisa yayo. Biya man omuntu yojakero chokorani nyasaye nkora ngire bantu baya dumana chile meba ngi twata kusiba tare buru nyasana amanyete Isaya na abanda abangi nyasana amanyete kabarangire gente ketanga ni mundali college kamukararandi Okay. Egende tani muntu kumukora nyasao kobeko okorangire ko muntu imbe yo muntu oria omagoso akorandi tarabanya sawa kwa nere nyuma taraje kanisa abanya sawa kwa nere kale kanisa imakora ndiliwe njirelia omana kwa jira John Spring twara abantu bande baringa ibago omana kwa na bale chichereme ondo kwa kale kitari ngabana nguruma ngo ya ndane korandi so ondo toke gali mota karo mana ngana nchigente ke na igule ngange nkonya so muntu akora so yetaringa ngende college gete ngurombo mu pastor egene ntekere tauti na professor de John Spring omato bali ko genda wasomaka Kabisa. Lakini yito karakyo kuruguru so nana karo kirigere line kego nana karo konya bente bina bana sasa ba kuana nga mana dia pale ntogete atara andi atare ke bosra banta misini atara yeste kanisa atare ke bosna banto bangane ge namba mondo injirate mondo are ke banto tote ba misini konya sa atara momo sibo kwa no kanisa mondo oya moko mana ne mo chano sana ngonga wekina sa ko mosigo mate bana mate kanisa banto so kwa nisa toko nyara toko nyara kwa sababu tu bwa tinga le me yao lakini are nyasa mosigo beka bantu batano chako ikumi ke mirongo ibere ikimoja singi jino mosigo igo kona go chaka na nyasa monyana yeah. Okay. Bishop Bontita, ekero korero monto orangeligu ochire maybe a college onyolira maigeri ali bono iranirenka maybe otali rastinse monchiro rumeta abantu bataranyoro gutolika kergende serikali ne bwenete beke ekerengo kyabashirika bali babwenete ko basikanisa sababu aye kuarangeligu chikorandia maybe gali asegwa chire ko igwire kanisa ororo abantu mbaranyora linganeliga Akiwa chawapara. Moralia yentonkera abunta gete tobeke buya sabantu baito nense ite ya Kenya barategera muno tugukwana. Amangana yo korande ne kanisa ne serikali ne gento tabanyale watanana. Because ye mere kanisa yo kora. Ne serikali yo kora gwetera lichi kuntu to yo kora kemoika. Onyo no monto mo otindete. Tokumarande dio toleka basikali bariko bamanyale bakumubeka ime oiruo kumerukotini one kanisa ne amane serikali gasite kobe kumachikobe ya motigento ekora kimoika one tira na selinga nelinga umuntu ekararangeru nga yagwetera bakache korora kanana n'abantu abekoro amachiko muna batete kobeka basically enteka se bibiri ngeyo because Yesu nere gachagete n'abantu 12 ukibataye bateba 12 ba Yesu bayibaru 60 mbere ya 50 bakobeka bamugatana bateba ngatobeka abantu 50 ona yento turasabira serikali emanyenga amangana kanisa nebwate process uchaguchaka munoko etakere structure organization ye kanisa nebwata machika yo muno montago chaka ende kanisa awao nyankatoliki no bwate bitamba kero weto batisuru kurwabo obo chikobo gosemo katekisto chikobo gosenkio manyo chikobo seminari kyango chikobo priest kire kanisa nebwato morobiri korengana na ke Biblia. So when we come to a kanisa whatever nga babe kama chiko ngomonto wekatu abantu 50 amale kole chester na bamanya whatever na ende ba burukania bateba nga na ende ekerore otukugo korandi otabwati registration gokobe kume osibwe timetinga kyago sangelia ababibiti amachi wanjiri kole chester onye tata ke korandia atabwati registration amunaro na ngante kingo mburukana kerake kekora watebirugoliye banta machine timeso kora baliyo basangero nyombo tari gukwana nande batebire totoka gokorandi otabwati
egento gekorokwa registration ye kanisa se license bono echikelise kobekwa igo emineti obosibole bwogosasima boria ase katiba yaitoro bantu bateneniri ng'amba asasima boronge echikanisa nchiri chigogete chira chiro chinga chiri chibwata abantu abangi bigochia chagete kare bono etagetie ne twarega ya serikali yite etagete tineri ng'abantu mbaendera korandia chiri chiro chigendere gotigara chuka no borandi oboko baigo twabere muna chinsi chinde koreka nase nale bagachite bagakopininga nerikorwa mono muna chema ya Rwanda ori na kolete wocho mata bara imbale bale dictator na mara inali muna mono Ruto is not a dictator no mu Kristo ko korere manene abandi kubwati bantu ba dictator tiegendo gete ba korega sibuneyo lakini aso borandia bwo chaka korandia umuntu karangere uke moika onenga ke ba Petro na Yohana ba korandia malika okwana nga bakarre bikone bagokora bagachukubura ninga lakini abantu aboira nango mo boroso bwabo basomete banyora basomete lakini aya bagokora ahitaneti abasomete bakasini kwanda tari ngona abantu abasomete nande bikone mira kozi bikone bagokora binene nga kibono yanya arekana bakora igoma ngana ke muika moralia koranje Wika understanding amangana ke muika tari ke mobere ya kare kare goteyo morandi ngai mo kosoma negento kia mana nturi gukana ntosome tumla tulega tuchite skulu tubwate papers akibona makartas tubwate tari muntu gojo tulika to emeremo igo to wege to asengenjwe protection ya seria serikali egasto kore to kwerwa ande baikira sawa te sadaki to ko urende nketwaria mbekere kole embe hale to nyuwere taxi ono mangala la makongu serikali eto guringa mutagete to randi bono gostotige to randia ninde motori kemere molende twaru taxi go chese serikali kala ngoira nte taxi kero no nchenguru kere itali chiane monta ande na akona nkuru kero mutie ka kene anyoli mune kwena ngo kanande taxi korande tans ande kwanyora gotewa ekalisembe kare mono moralia asobwenge umuntu rangiri na nyasaye korengana na biblia tulinera mutwa amarikaya kada kupwana iwo gochaka kumurangera ukolenda ya mama mino example baba chere maya muna biso wakwanire bakwane tinga le maya akurangera kare myaka 8 umanya kobuli ga kincho mwana nkinya sanda tukuma tumwe ngukwana asa kamate ijo ukwana tabia salabia na saya ukumanya kurunda ngano morandi na bande mbale bakwebeka kati abarumbanya kobara lakini umuntu urangiri borongere nyasaye gago chakorangeri ukurunda ya mamu mwamuna ko birotira gakira maguta ko morandia onyasaye nekara barandi bakorandiri ingana temini dinga tokorandi ingana to ndisiko ya machiko yaya uyo kwande ndisiko ya machiko seria Kenya nero uyo korandi ine bibiri gukwana tubwene tu asikubekerwa machiko ngamona ayo ko ndaigo korega one yeo chikoba bono agwa chikobali engemuna jinsi chia Abaisilamu bakobeka ensi yaba dichi kirimo eyese Christianity li applicable bono togo sabanga ora korangeri umuntu arandie na kumamanyo manene ngobwate tambe kerobia ekorengana kere structure organization ye kanisa munege ndete na machikali yakobeko se kanisa na ke biblia gentege tangani wikomo manyenya sao rio kwegeno chikorandi kindali chikolinene okay biya sana bishop omambe korate bingo mwanchi muri ose korase mingo mwanchi muri elia chikanisa nchiro tro chichire chinyinge ekero mwachire amaigeli ogali ase chi college kerkende mobwate dikwata chena simoko report koro sese chikanisa chiga cheno mogo operate koro abisinchiro romoko operate koro ndado tabanga kanisa chinyinge bado ndado kora chiso waja kero koro oiso kora na senarwa chipa aja kaba chinge kwetani kanisa na kisi town yoka kora ejande saa moja town ingime kwa lakini Sunday onye kanisa chile town within town imejiweta na sato lakini wanga chikanisa bado nchiracha otoka sabanga serikali yanje chikanisa chiba chinyinge weta 10 meters kanisa nero because tubwata banta abangi bataka kanisa kirenga kyo kungu syanto bengente abantu baitanire abaryo batokire abana batariho bara chikanisa chitaiseni cyari gotoka chika banta abangena kusemeke ya bire chibonekane omurembo ko bese otherwise ekanisa tokekere family nyasara ndiwo bantu baonjoke nani nyasara ngiri abasaja n'abakungu barandi njire kere getongire babujira taba tata watana kere kanisa ekero mu pastor arase
na wate omonto rukoso mobasia osomo biso bichirija bakoroka president baroka president bandi baje kamaleta mbali mbase bandi baroka director mbara bali babege to senior pastors bakomso manena abonga maleta nara babwata bawute to nyawo kwana osiga yabakorokwa so kiriganze ne bwate abana ibaya number 2 Chikanisa njiro morandi ya nyasa morangiri taramwa nere fonda nere kiregento igata kereko banse ye umbrella mna bantu bate SK tubate EK Congress wasobese first ushirika tubate mna kwa mwana yetu ekiscounta za crash forum na bako be member yetu ya mokonya kumuguide nali sub count bwate abarai bamukonya kumuguide nduta yetu morandi atoke karibweka because no nyasa okorangiri mana karo nyasa okorangiri Paulo biko munyena kama tegendo randi na mutumetaze omonto akobanse ya murenda morokeje ukwana so tekane iri morandi abweka ya igane iri morandi be no monto kumukonya kumuguide kora okay yes. Okay via sana narucha sense meriende ya sebili bagote banga chikanisa nchirororo kero chigokora ebikone biri miracles and healing uko gwene koli abantu nga entrenere barachikobeka lichiko abantu barachiko anyoga kunereria abantu gosumurandi gakunereria abantu nachugwa kwa a fine ya 5 million ose kobera segisibo asigika kimyaka 10 toira nango korwa sebuko enga keri ya Yesu ebikanengo kolekana byalingi inki yakogera bono iga obututukano bwa soira se okokolekana ko ebikone nabo igo kubwenya abantu bema tato jago tabayonga biri teru jase abana siasa ya biri te kusimu yo chikora ebirenga binge mono obire to saitani tele nyasai mungatana tinke asanara jeta tanta para ire no mo konya sai ostate kereti ne committee libe karanste bakara se birelia tibali nyasai no nyoro morandi bole waka banta mate obasabera mata osimo kia tobe obakuna nero tamwita mchago lakini haina roho Kristo mwenyewe akaleta akamkia mata ya okuno monta maiso so atutaamini tunasema umonto ega no yo saitani lakini Yesu Kristo akaleta vitu vyote vitali kukwaneka no ene karago akoseria ebirecha kurwa so monto kwaswa chinguru ime igatwala musiba Kenya gatumate ngana bara jera senyo kwa monto bade chembe chio simboli cha kule Jones kiwanga serikali tenga kubeka nyasa limit no ndebwenze kubeka nyasa limit nera kubeka limit ya okono komocha okono gotanda stand nyasa obari chobai karanse abarande babakonye regulation yako nabarande boka batanga kimarande oiga ekawo kwalitali kyomoika igende ekawo kana kyomobere kobwa ayo mwana siasa tamati nyasa omande mangana parliament na size na siasa akona okwana bwana sipigwe siko gari tamati miri ya bwana isa sipigwe okwanda ko sabana igende kumarande yawo kala musa maja kwa bantu banyu musa jumbi yako abantu neri bibilia nakoye kere bibilia nageta kere okale kana sabashika kobwa yo mene kole koligere na koligereria na kona jegera ngai bana tikankane barani ba kolegente ke so okuno komocha na ndi batakere bangame ya batakere kwangama okay bishop Ntita nimetenga no kwaraberia sense ya Kenya samatuka mange kwa bere ko ribinto bigo kole kana se mitandao ngwege no lenga chikanisa nchiroro chiko nereria ba Kenya utaragenda bumaralie ngana ndi komenta se pisa uri kwa bolia serikali yetu ya Kenya nkometi sana kere jagia chese belie kerege gocha ekiki homosexual bakoroka human rights ngokobo konyomo mokungu no mokungu onde human rights konyomo nyomo sacha no musacha onde era human rights lakini kerego ikikara se bikone bigo korwe kanisa na barandia na mutabeli ono sinyuku manyanga ba serikali to nero chente akora bol because ere nchireyo okokandamisa kole ase amangana bikone to lu example si biblia moralia na baminto motegerete abarandi mbalero ne bituko ndori gukana ndori goteba ngamba iyo gocha bara abande bakore bintu bitali kwenda ne ubonyasaye ne biblia lakini ngakiye Yesu akorandi ense nona abantu bae kara kolemerimo baro gotwa marieta bakwane tusana oligeri umuntu uri okubwena gesieri Petro yana bagoso kanisa aba barenge mena bansomya mariko basadukayo abandi bashaba Yahudi
mba understand tie ba mule tinga wacho ko bweni ngono muntu yuwe birecha nga kibono gwakora kwa bweno bulu buli mungu kongainali abayiboli baya no bali se kosoma malika ibu yana ba kwana abayiboli bali bakabate ebiboli umwana oyubwena tiguno muntu manene na bako batebya umwana oligenda abere tinje tete kumanya ya mugo kwana igoro yo to babambwenia ekimanyete kanene na ale korora ono kororandi kim kina cherego utabeli ya mangane chikanise y'abantu bagukwana tingmanye tinki bamineti because ya karogo tabeli y'umuntu nengerelinga okumonere n'ekinguru kimabafu ngwa ne Kiswahili na lira asabya lakini umuntu okire kanisa okire gusasima arwalite sukari arwalite cancer okire nyagitari ororo takita frani olike milioni orule tabweneti ochiro onyole bisobontita umusabire sukari yabwenete umuntu ne billionaire sine millionaire umukiri milioni 100 agakireka nyomba ya sayo ngeire ibona yina bakorokota belinga gerete ikosie baroche tokulia abantu abakibesa umuntu yorenga waminto kibesa icho sinagatumika paka na bwena na chiro somurandi onsabira ubweniri na bweniri inkintate nenera nemereme yenye support ngete kine kintu cyane te bamungatana batarochi ndete ko manyenya bako weke usi inga obikone byanya sai byamene byakene bila bitari otapeli monto tali kunereria ikinege konekere mo twarira abantu twasabira ko yanda nyagitaria muya batotebe timbuya batokonyire twarugie file twaleta papers chikoro king kwa gwate result kwa gwate ureregete twabe ko ri kwa bwenire twanya kuruba rolinga ona barwalete dokitanya tebete entu wa dokita yiteke muika ya mubweniri abantu twasabire babwenire ebikone byabe talinga toraba ya batongosaba neema ya Yesu atoete itorangi we are human beings lakini kanenya sako ire neema ya ye agotumeka munekolengana kandi tiokole igo tabeli echikanisa kolengana serikali yeito nelinga morigererie kanisa nganere kuonereria abantu yoka na inu abantu bale serikali bakuonereria bananchi on for example omuntu wayo bogambie myaka 5 ekirima tika kinge bataka kukwandira oya go seno bo MCA bo MP bo senator within 5 years yako ndi chigari chimwa mutiki nene chibesa esara ri ayo chuku calculate ba minti sabu ingo so ana nakira panta abu maliko boli kubanga rongo tapeli bale abarandi na kwa beka katayo yumna ndo ketaka gotia kagane ka kora barandi okugorega ali morandi otenenkiri bono barandi ntingo kartole biasara tali kanisa yo katawa tegemea kartole biasara ngo gusikatole se community programs twanyora toilet le bintu twakonyira abantu bono utaberi bagukwana tutanye kumanyanga nkiba minute asikuligerie moralia abantu bagotabeli abantu bitomono nabaonia bintu bigo salia community tine tukukwana chipacho kanini kalipacho katoligereti intombero binge chinyasore chasali ya bana baito serikali nanya koge ukwana nyasore kole ba nyasoro yandekere kenyoro bone abantu abana bakonyo nyasore ke koliye ke bone menyinkwa senkuruga ke taliko batangasa ne menyinku mungabere neli chibachiro menyinkwa katauni kalibuka 14 kumenenye igomba kero monta abantu base kunya maru 20 kere babu ngakere litukonta bwata abantu 280 bago tinda kuchika nechikanisa iringa chirenza kanisa chirega alimenyinkwa esende ya mo PH tiganchi bale baigwe PH in Truth Mission Church ende lifetime erogoralia na Maranatha na SDA na Catholic kanisa isana na Deliverance International na abande ndabale tiabe ikomi interest kanisa bono sali town etinji bachi atobuyire chiachire 14 iga abana bakunyenya sori street ya na bange tuko barandeli batobekera machiko to randeli mwana obande ole nse myaka 18 isana ngina tamanyiti naro mungatana atatete abana bango gochiko bakonya ko barandeli abonjole abana tonjole abanga abana baira abantu bamana bachire basomera uchikosi ngakito gochiko bakonya nya babateba ngaweka isana ngina mamanye tutaba misiditi asibaru nya sora rusiri umwana w'umuntu nya sorema konye kile madaya kulevi umaraya abalevi na amoletire kanisa imobero umuntu magosa kiabaga mungatana rucha tanga uyikomanye namanye igo utabeli bagokuwa na ntolochinga ngobera aplique passer abaria genuine leaders of the church bali bakolemere moyo manene bali kagokuwa na ngabwe soko kolema
no koragera koru bona kare koragera onyo nanyoro musiri kongire radio ngolire bagoso kiaro ngolire suti mbe na ngolira senge nje bina ya santu mekire gokora sale baro tu arusiri kurusiro babere chimilionea onyorire milio beire milionea babanye na sabera kwa be milionea bona koimokie sadako ndetere basi nene magoso kiaro wane iga kimuraria abantu bito bamanye serikali itemanya ngaki abarandi bale bari chenu iniga sabiro monto akowe na bali bago tabeli bakorana umuntu goika kosheria onyochire se serikali complain linga pastor frani ngonta peliale tasa kezi bawande kwando kulengana na machiko yense talinga ye generally bago toteya barandi munabono tukuru kwa malieta nabono tokoro kuchiruminati mano kwenda bospa okoli abantu kuminga itokolira abantu munande ganje nanye koli monte ngakonkoli ni nyama yone chinge na chinkoli mono so lende utabeli yomonalia tigari gentu kyabana bagokwana. Okay. Bishop mambe buna na igore bishop ntitako agokwana kora senseme yaye ndo chingano nyena senseme yo esadaka nererete tobo kongwa sensemelie serikali nendekero kulikiriyo bereka gukwanira igoro yogosomia abana chinjera cya Nyasaye metie ekolengana kurase ebuko asinarara bikwego tabaniri ntamanye kebungo specifically batini meteringana ndero gotabanga tiga abana bake bacha sende lakini korendekero kuliria mangana yabunagenda tokoburukana kurase serikali gocha sensemo ya bakenya kirikende trigo chugwa affect abege nwakorwa asensemo ya Nyasaye biama nakina torre nga saitani usore Kenya na anta so tenu gaso to mo isi ya ko kuzimu ya sore Kenya ya watire abana sasa baito one kanisa ya bere mstari wa mbere kora ndio mulembe abo muko bwatirana no ko gacha Kenya na ko kemea serikali abo mu rubiri Nyasaye aso kora kwa na bale ng'abantu abayiga ndoje kunyara na jinde bere mbire bitakere kora tu Kenya kaiga nuka ni kanise ekere ngakera no wite kanise ndato ko goro amaisorola ekere okana ndora niri umwana obwato mwaka oyomo baga miaka 18 toko nyaka ntobwato ekere kwa mbwata nje wankonya ju wankonyere kwangana nde step ene chikola prison yanye tora jimna morali tora ntanga nje kwa ngali bari chikola abantu bari tani baga so ibino ine ntebita meaning on the binga abantu toko nyatoko bwata so what nje mbwata sene jonale kwa ndi njire na ine ndali bali balebe abasibwa Nyasaba kwa basuburu abantu rali mali bakwenda chinga cyabo baba abantu bo mulembe yonga emyaka karango nkani mwana myaka 18 meaning yake mambi kanisa yeteyo no da ko kanisa Kenya pite chikotoko because abapewa myaka 18 wechigoro nkorubaro abantu taikwa ga challenge to ngona watanga to bayi banyasole bantu tumbato babebi bago batoite kiana mazinga abataroli myaka 18 ko bana likuji kwandika kanisa namba 2 no komeko mwana manga ki bokristo mboyo eko era omwana wa bokristo taswana kwananga no yana amakara musubati akwato borito I support nyore kana kora abortion oyitiro mo so inge graba ko ita berba kane so netuma to mokresa ko chakera ali kero mu kungoli ale morito obokristo bwa chakera ali omwana liburwa to mwere kaniso obatiswa abande baso sabat school abande baso Sunday school abande baso catechism baso mangana Nyasa ekero kane kanisa waitire kanisa anteyo kendo yakabere baro bate banga oyo ko kanisa are chesta ko member ye kanisa Kono akiti yangu wana nali suwali narande iri musubati wakoro umaraye pa narande iri omorongi narande iri omwebi wanjire kotolika wana mata wana register nanje ori ushe male mata wana register mako member yana tako kana bano edo no lende zewo jongo kwanya kwalengi ata wasino yembono iga ababa batuna kichibange echo abantu batoko bakwanya tuba kwanya serikali kubise bako tuba bekera samole mbole bate ko nyikomnya komono bate usali tubya bantu tuwate bakenya bwato mane basi nja barandia bono mako nani morandi ya machiko nga esadaka nenda bali kitomono egendo kenye bwata abantu bwata bana sasa baito bwate bako na mungatana abo batindire ngelinga bate wete kanisa ya Kenya nyo morandi Nyasa makonyiro tenenge njoka yunere ngenda enenda mwamu yokotage ati pastor gete bali Nyasa tenengiri aira mali abramba bwata mali abana ba bibiri mbaro batenenge temanya Nyasa seneti monna kata nago sinekero gosoka nekero gosoka inge serikali ba memenya Nyasa go tenenge abatinda batenge tasa serikali ingo basona ne
abantu bari batereketa mali yabo murali ateba tutamase bari mali yabo abandi sinya swara bari koni ntomanyiti lakini batenengi kanisa teri naje kanisa teri naje koranga nju Yesu nako tagete agonjole ke babwata Kenya ke banga kebe Kenya obono boiti obono bari igoro mono okole kanisa imyaka 20 mutu na kwa kanisa ikova Kenya baada ya miaka 20 itakufa. Okay, bien sana. Bishop Ontita ngora tole na nekero obo abantu bakwirobelia sobo choli. Kora toraba na siasa abange chinga kichi baminyokera se kanisa sana. Mwabo muko basabera kini kero babere bagosoa abisi ntwarago sama tukabwangoiga bagokani gwonga mbaliko mbabasa kokora arambe goseme changa se chikanisa. Kero kende inki batari gokanera chinga kichiri siasa ebwatetense ose campaign ebwatetense. Mbuya mono moraria. Tuira na sama chiko no morori we Biblia. Abantu bona barugoti bare ko babe light ke balenga ba ni abanene. Bare ko ba consulted na barugoti nki bawo chiko kora ba manya ko batebi. Okay. Ona lere kanisa tuaguli na intu. Bana siasa ba to control tino ba besa ba ko bak. Ba chicha inga kiri batageta bakonyi batotise besa bikebike bagokora bamanya nk'abantu abatu abatumikire bachire onde tego tabie kanise boke kanisa toke toba ni ndu authority abanyasiasa abamba ko authority store monta gocho tenna mataba ugoro kwana mangana makong akara koliro ma kare monte bina abatumikire bone simio limia tarigo kwanera tate kokorora igo chinsi chibona bakuru muchango. I wonder why a president yito obwanjite nyasaye kurwa lengo mosaye ne kara le korande rwa lenge school ngoliye historia ya voltega pipirie kara bogete nesu ne rongi ere arande le tuno mondo ta lenge one digiri ta bwata digiri ona gaso kanisa abarandi diga bakoikiro vere president kara we ko teneni mechango ye kanisa ngabantu aya bakoro kusivo servants imba choba tusa uchangere nabwate amangana abere elimo mbaro bakurwe michango batari kumanyikana nga yaro koru okuriye rumo na kuri musara cyabuca lakini mbachite bagete abagate abanyogo koranga 20 million nate bunarwa tali ntebweka narwete icyarenge cyonsi na kitwa cyangerete kanise yenga keyo mono magoso kiaro ekare kanise ko cyangere 20 million yagachwa ne kero monta ko gende pao be kamilioni 20 bweka oro sie club kyoko kumyo beke byombo mebyo kumitari ko boliwa kinyo mochango we kanisa baten president ye ituruto ko ibore ke gushina ba interpreter liwo egente ke gwa korete ko tennie mechango abantu ba chombo be gwa korete rusio tige kanise changerwe ya nabanya siasa na inutago to na intu ntoba kanyete ro nyama to korra ego ntoba kanyete 2026 talia 7 taliale halia kana mo jawo chama tele chibesa tuitabe ono ngo sabanga bare wanja batiga mangano koliye ko tennia mchango ye kanisa yoka ende bagenderete intubundo ono kanisa bate tuchangerwe gekara ntori kuli musara otogo tegemete yentonker kwa boli mu bishop ito ekemonga igoro yechibesa chi sataka richiwato muchanda moralia nabaminto motegerete nabanyakanisa musometa abandi mungweterio yeri aki ese kanisa ntobwate lichikoria ekorokunga nani profit making organization kanisa trikoro sibesa chi faida na kiekorokerwe sadaka trikoro kubesa chi trikoro sibesa chi okorente ombanto bamente kande baro sio faida eyebona serikali yata kirengero ereteru tax ono ekaremwali yelindi bicho bantu babere batatu ekanisa igekwa sadaka na sadaka ni kwande kurwa maliko imebuya mono sana ngaleta chi sadaka china se nyumba yo manene elinde nyumba yo manene tu ale ndagara fungo na 10 ne kwaniro mangane ndagara ne kwaniro ro pinto awa ono nyasa tanya kwikana magoraji kuri sadaka elia na nyakorora abantu barona abakoriri baya chorire keja rurwe nere koroberirwe merobiri yagaje kanisa nabaro balinke yikia chibatunge asinjiro morobiri omuyatali soko tabeli elinde banyore chinjere cyoko makorero manene full time makorero manene mirimo yaya ibolende mangana ya serikali go tobekera ambe ngachitenene kindly president yeito koranje tigana mangana ipina ande nyarusi ororo linde to nyale ko batokwagaje nyumba yo manene na Kenya yate netere kanisa ya kanisa no kwegena na ara koletire bakatwikira
tutige Nyasaye akore emeremo yaye Kenya kere choru ekurwe ensemu otenenirie bendere ng'ao etari ya Kristo etete guturwania seito ya Kenya kuno kugusaba kwane. Aha, biya sana. Bishop Omambia. Metinga nkora tore maybe ekigana kikiaberige koleto muchando, maybe chikanise kero bakorandi, maybe umuntu atagete gusabiro nabwo atumuchando gete kwata igunga karuchi besa gete. Metinga nebwenerete korengana nobo Kristo nebwene tumuntu oratangana kurwe sadaka umanya gusabiro gose ekera sabiro arorire ngatika enere buyaira nachikwa kira Nyasaye mbya mono. Marika wana sida kwa marika komi nye kwa irubosa karubosa yina lili chiko lia marika Nyasaye na mondata keiri kurua amaye go sabiru mondata keiri go cha sabiru agwena ta wena amaga Nyasaye mono tira simanga kwa wona Nyasaye mono na wana gara wa sabiru menya kumanya kwa kira Nyasaye mbya mono kwa cha somurandi ya go sabire kali kwa nga tinda wana tinu sadaka yana karwe sadaka naona kirota kwende sene sana maete ingia kwera yawa bora kwene kira jwalinya kwa kwende kwa wene so omonto Nyasaye omuyene omonto maete kwa kamemo lakini abange baba weni una Nyasaye ana monta kira sabiru kwende uchiri lakini dali kanise makuri kwa tanga ngo wena bro we merongevere ngo wena ngule asibu abori kwa kwana so lakini asama sabori ko bori kwa kano mago sabirwa it's like inkonyeroka obora bori bogotoka sebati abantu bande na ngakiende emerobenera onyabantu bara igwana na baokora mate boigo ntubata masomo to ko igwana umuntu oja gosabiro mo ko igwana nga watangaki tipasa nyiwete kule sadaka yana yo kwegina ini return umuntu agatangaki njepasa no transfera ni bwato kwa ngaki tikandwe kente kingenya sayanga aranga ni bwato nenjo kwa ngo kwenwa so it depends ngaki umuntu ruja ko sabiro atarwe sadaka yaye ninki akwana Nyasaye na utura kambe mutu kombe ata tinya sayanga njengo kwa ndega ali okorongwe ne koratongwe okwani singishini ni jana okorongwe nto kwenye mo pastor mate sawo yitima temechano so ntoba ko pastor somo regoro kumbe tabwa temechano muntu batemechano no ruja ko sabiro ndo te Nyasaye njengo kwa ndega okorongwe ni koratongwe so it depends ngaki omuntu bagamana Nyasaye na botambe karuye sadaka no muntu ntonya kuri kombaranga bakosoma onge 500 ngo sabere rukume ngo sabere nabo yuko asikanisa ntubaye sadaka mbali chinde chiko tanga so ntobaye kubwata bia muna bana ko kubona matabao kirira simosa bire matabao naro monta ko bona timate ya omuntu chine sobo balete chibabwate chindele choborogi chindele cha marweire chindele chindruma chikotanyoma omuntu yegende gatanga ntari akosabirwa maye ko wena no kubona matabao ali also so ine tabao dinera so ko montara nsanke kera montara nga ko dosi chirubisa mbere we ko understanding itine ichaka sabuni tangani so meaning wa era suru understand ryo chando rubwaye na matabao arabwaye we kabana matabao na Gideon ya tabao na matabao so chapter 6 so ikotali masaba ko tangana matabao ko rabana litangani na sinale kana ko sabere kwa chiro ko tabwati utamayitinge ke ko sumbe to mbero na ko sabere na ko sabera hakam biamon tanya sama nona watani to adere kale sisi kanisa tuna eko biya baru ini itu menekyo baka wani wo oya maka kabia abande baka kambar bakanda so mo Kristo nya sako sini batamero kuwana totally no muntu kan nota nya sanga biamana so gonga sadaka nero before na after. Okay. Aha, Bishop Wantija. Mete sekurasi buku anganyara kwa degenga maybe ontagote bunga alete ngondi maybe a prepare erinde gochukubuna madabau gete. To chibono timetiko sama tukaya amakia ya igali kali montakolete ngondi neri yakubuguli chibesa. Ino a misunderstanding yerwete koruwesengai. Nkaete moralia linganeliga. Toenda se taukia baruotia se mubanye Elisha bali na Gehazi ale terwe biegwa obianga ngantini ojimwe katorante monde terwe biegwa kabayira na birabyo akara bayirania Gehazi akamanya go sneak akebisa akabwati abantu bali akabate yumo bani otebire biego biribinge abi na bitagete which was against the wiri yomo bani ntobwate biegwa bikurwe bwa senjerengiya ne binde mbere byoturubana na agento kialetro bakonguga abantu baire baonchokire twaletire bimira bitali byeito twansire ko bikoremeremo nabone tigantu mekeke gusi mo gusi na lenge kanisa koritangani
chimbwanchire abagusibe egire chitaliko gokinyasaye kini chikanisa nchire chitageti unaona imile vita abana abaiseke bamanyire bale kobeke yanga kabisa ya masikani one bibira bibantu baliko berire sebya contradictory kende ero konyoro mwana nyaro kale kanisa ale bosa no suposa pi ale kanisa mama kini kanisa chinde nchiri kitali kwanja nonche kanisa ndatini kwanja sinkora ndinga musibati ache kale bosa yo to kuma bayiga tamba ara bali na kole sabe chache ko libyayo wana tubutanta na kwa bere ga singa kiye gaye kanisa ni chinga kichomo elio chikitaite uka koste kanisa ira anda attack eka robo tengo monta kole te sataka kwa guobe kwa ga chungo letire iga sadaka minute ngincho yaye ukuruna wanja kwao tobeteriri wale tengondi yao ona ngondi ntubwa Kristo kolisi bale bwa chikanisa chire koraba igoro ale tune ngondi yao chikoyagacha abatali kolete chibe sene pase chire resi kubeke mpesa ose account ona no mogutanta na mwana nga barandi bakuliera mano oyo ukwana nga barandi bakuliera taliwe chikanisa igaro motindu igaro morogi yomunya bitina omuibi nero ngonya basana nga barandi bono basarekire batenengete naye mono oguchikwabe kalingana njelegete bakali alete ngana linene eye talikoro kekerenga likenga ekine kyobutanta ngwa kanisa abantu bajerige from elebo ye culture ya kero mondo wano tualete rege songo lero limula linene eliyo somwange na nyomba sakorara aise mwana ole miaka 30 25 aikala sina ngena liko anya kugamba miaka yetu ibimbi alengo ole culture ye kanisa mwana tene kani abana baitonga twende engombe ya karuru baka abana mbaruru mateki bibiri ana nate batenje nyasaga kongo mwana mumura onko murugo chenyomba yamane ona igo morali omwana mochaniara twe kanisa mna ali senkora nesa sacrifice ya rugunga abero nyasaga ngo sambona petrol mugaso igoro na masaruli eba tengo ibono oyo nete ba worship original lakini biblia sadaka chia karurwe chechiombe chingondi bate usambe enero kunwa sobya ruewa kare yesa cha ku musaraba akabogo lyonsi agataba aerire agatoletere minto sike muikana so kwegena nere karakuru asensi giso inyore gate betia banafunzi baye go moralia na ba minto mutegerete malika amanya manyete agukwana iga na abere na inwa matukonspi lakini imwanya kolemero ondeta yobwata nyono moyu engesero na no mubuko lakini bono ngogenda ande na abasabire kero yo magule atuwa mo yoye no mubuko ngesero yaye ago chikokole nkie minute abateti ngabono konya munanda ninje mbalinditi na achira bona abatigire liyenga sero ino muna mukwe banga mumenya so ikabwense mukora lingane bakomweli bwense lakini tindi ara na inu nimbatomero makonyo oyoro muikoma chenu otokonya bono omangano kurwegwa kwe kanisa nebintu byalenge kurubo chaka no moralia talibona byachaka Kenya tali Kenya yabichaka ogenda mche na America kabere na abere ne sinatara tali state talinke ndegonya commission irenga enseria ingana nkorande buliro barandi mbwati kiministry chiabo ontakoroka ministry eli italia penini ministries diti checks babwata abantu babwata ndabele bakumete timati ngiye kara Kenya no mwana linga tuwa chikanisa chito materi eteri nga chikanisa chito diabele liko tara sana asifu nga mbono chikanisa chacha akachia abarayi bakora abantu bomanene Paulo kuba baso chinyomba Priskila na Akwila babwate kanisa nyomba atenge kanisa ya Priskila na Akwila nyomba na ago kirekara bakore meme yo koreto mo mangana maya ase Kristo Yesu one problem ya bera nelinga kie kalito achagete kanisa abande baito mtu achagete ku Catholic abande sidie karu aro kanisa che otole kachika soto kanyango cha abande Anglikani baso ile ya isi Pentecostal church la so bonge yere buya abantu barandere kora ligwe ngana liye sa because kire kanisa onye Catholic iyo chake kanisa 2 km square bone onye na city iyo chaka 1 km irigere square
imanye tinki yeko arabakora ngambo bebago chaka chikanisa mune chirali Yesu gekara na abantu banyasaye nkora itoro manene na andi chikanisa chibwante kuti kuchikorwe mere menge Yesu atori abantu baye ne sadaka eru egwa so bonge ekole mere mayanyasaye kaite kuruwo sadaka kuna botantanti abantu kwanyore ngondi eriobekere pasa ngondi emboli ne rubukume kuchikore kogorwa muntu kumingana baye kuchinyingega ye ne sadaka bakorwa korega na barikanya saye sadaka nyingi kwa nero ya letro como serikali osenese pata tukoli kiende kurustole kidendo mala linga ki serikali emanye kanise ukore binte binga sana tuwate bintu to support abana ba school twasomia abana bakwenda bali egasi serikali yakora twayakonya mbama etisi kurukurwa kwanyo abana basomere babira abantu nge kanise ite changiti kabisa. Bishop Mambia tasanga sensemeri naro rasinaro chingam asensemeri ya registrar oika otuare edigiri tumetiriri moko genda college kero moko enda konyora maigiri ngaki moko ba awarded be mano monale school chia bere chinyinge na enda to kwana tanga tali edigiri uchikorande wale bakabantu bande basoba profession mbalimbali abalimu omwalimu taiko soma kiria someta college yako ni tubeka bako kwenye robuturu mwasikali osometa ka ubunduki oye tumeka sata ke kwenye tumeka so ibona ambege nteke tani kwenye muntu na manyeka ntu abantu manyekitali tubwata oko enda ko tokanyeroko tokanya miona nisumbua so iko montaje ta college unaje ta college kabisa iko ngente tani monta to tuara no ko na wanje kasi yae omorande ngente ko mokanya ko morande na oderi tanga no ko kunya sabe ke temia muito oria bwate me ayaka benne na maoga akobekerwa ko mokonya atware omuroberi omuya yani ara ko no monto okumanye binde binge theological college ninge sana ko genda nani bya bali beti bakosoma kero nase bibiri to abantu bandi batumire cyo basoma wale pa no maso bali basoma te mwana mangana nyasa oikalita no morando yako abe na somete school Sekinya ta korte form 4 ika some certificate na me pe kire diploma lakini korte form 4 ika ta kire some kurwa certificate diploma aya diploma kunyo kunyelekana aga na degree masters na koendera na nyasako mwali bali olio okora lakini ko mekera eras ngo morandia tu ale degree ama ko korandia bono ne men mojo wakano because tojo ko ngakana abantu barandiri kubona ika mungatana baigana abantu bakora nabarandi bataje school ndubada bakatikista agedesa late lakini osomira abantu bande babera afata bande babera bishop bande babera balimu kwenda lingana nyasaye na inde might it doesn't matter a professor iko wikana simo marandi okerekeresa to kwarandiria naenda kwa tukama ikaranza terena minyoka watu kama asenge njo chinguru chiri nyasabe ketemea so tande giria korandi nombe ko nyasaye iko serikali telie digiri mono eri lyo mondo ko kwae na inde banje abarandi ba monjo kana ine ba mo recommend ngumana to maete nyisana murangirite ko bongo monto utasomete mangana aiga amusari utusetis seria usalingo genda ndo most ile abantu baralia nabo bate imani tofauti nanje imani yabo ko nyaranga ne dini ngao edini etari ya Kristo mbiya ko bero akere ne yake yabo lakini babeke na boro abantu bande ba kotegerera aba Kristo bande batera ba Islam bande batera ba Hindu kumanyengi mukere kera ngo kwa no mu Kristo ko understanding kingo kwa ekera ngo kwa nyaro mu ko machano na iwete ngo kwa nyori bya mu ko machano na iwete ngo kwa bano be ko monto no yo ndanga lazima be ko sana ko vi ma mo ko ma ko gas so tunyoro monto o kwa understanding to ko kwa okay vya sana timetingi bishop titora be ko kwa na because toro chenga lichike ligeli vekera se chikanisa ingi batara bikera chi mosque bali ngete abakeresto tinki tagetira nene serikali iteligereti taliba Kristo chikanisa ya Pentecost na evangelical nke mbali na acha na Waislamu mbali na acha na kanisa chini nechi naona sama ngana tax exemption ntu abande mbona to gutira to le chikanisa chinke to bwatcho kana session chinke ona na chibataga itiko limia muna aba president bande ba kole chinse chia bale to gwatara litalia president tarangosara Kenya inganeli ga ndiri abatete bakora bono baligere timona batukorandia namba 2 nchenkagerete ngaba bagotobekero moso nimuna bamungatana
twaitire birecha babogoreti mono bakabarete barigenjera bagotokanya birecha bansire kubatumeka ninde basarie malaria amangana maya nyasaye abantu baitu baikeirwe baonjoke bagende bayokorera manene ngenjende mateka rogo chama minje yo monte genta akora kirkiae na bagokwanga takogoita bo moraria kabisa bona kada bagokwana nga bakulige nga chikanisa bakoloka liricha si organization tima tingamba begete bakabasiramu because religion is a religion babegete chinde chonsime kini bono chikulige lyonyora nga batagete satani akagurupu gete kaumbegetiga kabarandi bachire bakora Yesu enjirelia bakorete ngaki ya Yesu bakobolinga manta baikaranza bakabali bari karanza babona linga monto yo chiro kuruku Yesu njara gocha nenkong nere baro linga Yesu ngotarale Kenya akini tete ko manyinga ki na mokwana na morakwana na motosiba monomara tosibe na motobeka ensemo na morato beke abato korandi ku restaurant na ande torandi mono ko bwa chimuna mwato tiga age kare ente kanenke linga ime tonto bwato ko bwa ko korandi Yesu wono egente kibata ko beka nga chikanisa ni tubatage tiki Pentecostal churches mostly Pentecostal achikolige lugwa wono ngo sababa bara baito bari goralia kumoranche Pentecostal nero ya ponte deputy ya sekenyoro ya kore merememi ya lentiro molembe macha ni ruona mo kubolinga hiyo korusina tunyirani ono mu president ya rwantali yeriende kage kande mapema keruo pi kanisa chigenda ko na chiarenge chirali Yesu oyo kwanda maminche ikolia serikali era tigali chikoli manyore oyo korandiringa na boronge nkimwamo boleria tiganera alandie takumubekera ni merioka nona basigali ngo salivale anyoro ndemo no liri teta karasa bante tulutura karasa bande baita bangaba timine tia basigali bonsi nababe sigali baito naba yaba kolemere memia ono morandi omaka kolya momocho tigabatio tobe como saraba twensi abande para to koralinga na lyo maene bande to kwana mangana nyasaye senjere ya bene ya konya abantu bomane mbia sana bishop ndota kwandanga emeke mebenero ya berikego cha sense ya Kenya timetinga kyora semi omwanchi muri eri bekagu yatana na korwa semeke yo ngakiara bega kumanyanga ene meke mebe ene meke mia umwe kumotana yo siasa yo mungatana madeta to chaganda keswa na kunikwete kwa mboli umwe kumotana ni mwe pino mungatana ndasipo wangama sango kachwanera tato watabanga asanarate beta watabanga ngomo randio takwana kanise ta toromo murandio nde yakubwato wana nyuma na mimi na ukora ndele bireja ngiba ngandi tabi antu banga ki molende mocho no mobe wana banga ngo toka ngo kwana iko wana ayo ngo sa gendo kena watanga ki kanisa onda to watelete kanisa ya nyasaye te toka asa siasa ndo bwatana sasa so mimi situmie ekegero kyo I support 100% kanisa te toka siasa ngiko support aba bonke bonzi pibale 11 kesi keusiwa I think bale kesi na Nyamira abale 13 bonzi pinde kanisa iko batige kwa bana siasa si bonzi na bana siasa tigaba na yeto chisalende abale 10 constitution si inyarogoro plus 9 plus igana entole 13 plus nominated timbaro roso maybe assume we were 15 bonzi basalende kasi baje tokalele kasi nyasamo bonzi batabiro kanisa etike siasa mbara bako mpungo ano soronganye tenere patroni yana patroni ino Kristo abo tigale ya onyonga batike kyarne kanisa bale na Kristo mungatana no Kristo ale nera tige na ayo ndo kende ntumune kanisa totige wakachikura because panyawanda totige siasa ngo chikori ngikori kadi wakekura si bon goto wata totige kan ense yabo era au na bantu batari ba Kristo badabe kanisa ngoyo tali mo Kristo bara tutigere nyindi njide jirae naba tindu abarogi bajore president yabana apunga babo because kanisa yaro ekore asinyasa yoli kineli gani go lakini mbaiko change kwa tanto kwa better sense okay matia kerege bishop Bwanti na boko unga mkono mo bishop Minto to kole mene monera yo kisi county
kelinga abapunga kale bako kali chiko munelio nga kanise ya atana nense yabo ge ongenje ndenelinge kanisa yabere kando abakora abono ntomese wajikorwa because Kenya is a Christian country. Here we are 85% if I'm not wrong. Christianity. Okay. Ona karere is not a teli Muslim religion, teli Hindu religion yere ke Kristo. Ona barusho bo Kristo mungatana mna goteba. Ero simo Catholic yo karitima tinga zakia kochia. Na ale kanisa no mo Kristali. Ona atige. Ayende kanere. Bo si pie bunge makenga tiri kwatasi. Abantu bara 90% n'aba Kristo. Ona batera ngamba ba siasa na barabaru wororo na intwe kanisa ntu akakura abantu bali kanisa millions of Christians batiga gwa kachukura n'abarandia. Ona ndo chenga yesara ina bwanga sa. Yako ra ina mangana mungatana ko beka kaitenga okole mengoro. Ko nyona ngengoli na bora chebwe bonya ngwasa ilio kwale menke. To kole mene na muna bona kole matenyo tinga nera ngo chikomoitere. Ona twa usabanga gente bakubeka nga kanisa tiga na siasa pi kanisa mune kuru siasa na ndete ko tachona abantu mbaba se korreka norora nkayibalu se tia malika ya because ke maliko kuruchana simpa ko and revelation ama to ko sipinyo nje sa manyene iwa mabole tinga nkurule ba bango agatebe kaisari ebiaye oe ebianya sa onje sabono ne no motorito akini kurumega kings Pons peace ba betana ba prophets e ba re ko genda mana barabu no ba re ko ba instructions what to do problem ya bera ko gara banta bataro che kanisa ko ba ya mana ne kanisa eta ya chire e ka tubuto okubwa kulikwaye the responsibility yaye ko tu authority ko control ya bantu na bona tu abere ni to saberera Tongu kwana tu abasoranga akitokonya instead ba tutega akitokonya masaba tokole merimo ya sensebuya igense machanie ruo kanise ruo tikukando ni nsete we kole tagete ense ya helsi. Okay. Metinga asensemeli tokoranga no nekera baraiba chotro kero bagotia nigu ngotumika balebuko kero bagocha kemeyega gete chi function chinyinge cyabana siasa ngorasa babale metekero bagote babatanene ekanisa na siasa timetibona barandi mogocha muri gocha gwikira na semeyege yimwakara masaba basene bono emiletinga muna bono intwe kanisa ekane bibilie nere ko tuaitiani ku parliament andos sense yake bakie koti nero como kiuro gwatiana ngo kwana nekene bono rolie bagocha kurusio bare tingata ukigo sege gocha kutumeka because nye bibili baye kanire ndo tacho ndo to kamekutana yabo ngakito gocha bachorana na linde ngakibago cha gusaba masabo because ekenenge ndonga ete mungatana abo gete gosenye nyogo agacha kanyororo tire tu akerete kirecha gatumeka mungatana kuranja suri Yesu tiao konyo toleke utigana mangano go chandeka ne wasana ne kanisa ya Kenya elinda abantu be kanisa bakole kanisa toko yatana na nese because kanisa na herense te konyara kwa bensi tabwati abakristo tabwati abaisilamu abahindu abakristo baosipi n'abantu bali sense ya Kenya akora Yesu bande baralimuna ba kwengana kwa bakole mbapwate right yo busibari bwo sasima ne kara babegete busibari bwo sasima na mona yende ke babekire ke kende lipeti oseti kichikiu na bao karangari guchimwine yo nkelinga ki kara kibagyanche rero chenga komo kibale bendera ya yegro Kenya yetu lakini Nyasaye tagotutika na turwane abana baito mbao chwanjiri kwenda ne bintu biteyo echikalcha teyo ekemire yitu kyabagusi semwabe tabagusiba minto tubwaterere ke mire gitu kenge kia abana abaseke bare ko segwa babangu yabanda chinka cyabo bayanda bababange nabana bamura mutiga yako jakobera nabanyokonyomba tigana pingo era muleta tabagaka ke ono ko jakobera mamu minu mura ko so nyomba ngina sakura na ise na mako ara mamachama nene ko mone ebintu bune kanisa chidikati chirigererie ko tokonya kana Kenya etigare ko be kanisa ndinzi igintekamo. Okay. Bishop Mambe na bato tebinga ebile yenga ke ego chku affect kanisa na bege no ba Kristo ngakira chko ba affect. In fact kwa naona kwa
kwa renga yeje kwa katika kanisa kukole kanisa ya Kenya pi uitaba nani bali nyasara ngiri bataje skulu wa moyo na koleto butanduru bonge obo ibrahim kubucho bubucho bonge corruption ne Kenya corruption is number 1 yeje komenta because abantu baje ko banya saya mate yakirono na I think no tell ba nyongwana bwana Yesu asifiwe sana ya bakole kolema ama sita ba likwane na mkatangu likwana sanga bwana asifiwe bwana wake huyo achunguzu sana tujenga bwana gani anapenda kusema juu hiyo salia okobwata no Kristo na ende mbachi kogera nyasara mu aseme kutano ndio hospital wasabanga basike kanisa na ndi baita sali bagesa asime na ende kanisa chipa ile just aso bonge na nyane bange hiyo kotole chiro no ne baite no nta onya kwande echo ikabwakana so astate tutai kutoka andons na itoka swegali wakana tole bati kanisa pi kiara kiro mangu ngol tole tans bitabi jangi toko gora ino toka kwa na chinga Jones no that's what it's the mabati chinga se chiba se tole chinga so na nori nyasa aseni bamweli baka samukiri goro aseni kapse wonga baite kanisa wetera saitani kutumia kachiaje ya soire Kenya na engakia chia soire Kenya se Kenya sa muke bantu bayigoro saitani na muke bantu bayigoro mwana sai mukiria basumba president no mutoleka deputy ya bantu banyasa aso benge na ba Kristo bali na bamwe nyasa na saitani no mukiria stand ya bantu baye kopinga nyasa rakanga ki na yale bantu bali banyasa ma mwana ndwa kwa so gono weta Kenya kanisa na no kobeko obisa kati kanisa na serikali okay atimetia sense myago Bishop Ntita ngakioro che kanisa rachiko affected orosinga ntuchiko twara banta bangi bataliko ende kanisa samatuka in fact ito kunyara wa affect kanisa nyasa endo kera affected no kobeka machika banya batete kobeka lakini merobelio manene to kujetene no baingo babe rode mbatemete achiko teneni bakabundele biro igoro bakaba makonde bantu mbatembete kulmaega babo Nebukadneza obeka machiko yasaya kamotebinga ninjo utiema ende brosano lisi mune ngombe miaka 7 example ni chiro chinyinge ndarwe pipirime to kunyara go tsane kutanta ni njiri ya nyasaya nayo ole tantani kale nyasaya roma itana bwata begende baya kale menemo elicha kaba yo sepeli bai mokaba pali baita bani ba kora akakana rabwe kole kara ilense akagetengo ikire akolera ngana rotigalete ngento nyasaya kolete kiya kamate elicha boka kanywa macha ino magati osabali bwatene ntambe nyumba ya nyasaye mema ya nyasaye to ko yetende whatever yora anya ko rutaruta mangana umweli yote garabu akini enchiri goika egenderere yakara to ko nyako nya affect kinenda sobo na igenga kiye mugatana mbale tamachika bakubeka bayayete na bunge ndocho bakati na senate na maria wa senate bali ora na babunge nabantu batolegete bamayete nyasaye abandi bayokandikanisa chonse abakristo kente kinge uchikoleta mbuya ase nyumba ya nyasaye sense ya Kenya igoto sabanga magetege pi ande mokebwa toke komoranja barali ba minto smwabeta aba bara ibaito smwabeta moesi pi morali osoro motolegete miaka yonsi na banda otwanjite baba sairi chanda ba mpi baito twanjite ba kola sairi sana mu Islam lakini nyali bali chache ntudire tu Islam tu amwete chikura is doing a good job nanda bakora buya ona kana bagotera tutigana na barabu ngo chikuba support rinde ngiye kibara chikokora ekanise tayo ikore kanisa na ntuna abantu bose pina baito twensi igotiga tokole mbere moyo mane na senjira ya bene batotige tokole mbere mu ba wa kanisa yero ba konya ko affect ebara kole bintu bya babeka bakole kini bado bakatorandi okay atobeka chuguni na batokorandi biara sana maybe kamkatanga pamoja from Barin watching Elvin Corazon Kisa katanga good morning greet my cousin there Bishop Lawrence Nyanuga Omambia okay masari wege sosokorwa Nakuru City nagende takobati umurobere Roda Ruth good morning from Gulf happy TBT edition watching this TV news digital and Sakia live mbia mwana sana sibali mogende takolika ujumbe chino tuchake na Bishop Omambia obasimye bwa uwo mweli gocha somo nchumuligerelia kubatikana ningane iringete kanisa mboro byobo mbele mwino watanga ase kera bono mabe maiso mosabe nyasaba usi baito bali mo na bali mo kwege usi ene ngiyo gosaba kera mongara mangana lega ene ngiyo mwero ngiyo gosaba egendo kende kanye sakalitali kuigwa bada to kumena nyasaba na inde kansa nere tayari ko tena nje para ko ranga nyasaba ma de chense nyamya kapara lakini ndo bada chense igoliye bana banyasaba abara kola makumya sana nyasara tena
arwanirira abantu bae matintu n'abanyasaye twakwanire bangire batutegera mo kwangwa tegere sauti ya nyasaye nyasaye munya na wika ngo bikiafu ekera mugodi na bintu byake mwika nani bintu toko ne byake mwika yani bintu bi imani otabiro otorabyenje bintu bya mubere ne bintu byake mwika yonga asarakali kumugobeka majiko renda mono ngomugodi nere okay we sana Bishop Ntita ntelingana lia mwali ndasenta tebya serikali yetu nelinga ebintu byonsi babegete abitukutarale tigana na bari pi nye batete kuigwa mangana nyasaye okura ibo atukupi na barandi balimo bakora ebintu birema minja ye Biblia na ino monchoke motoleke mubwata na bakora ndi senjerengia totara soburabu linde lingana nyasaye tyo wakwe nyaro Bona amangana yo sipiba bakora se Kenya ni otoko ro semi bwito ngaki abakere sotakora ro barange time ko kasaba ekere chagiata kide kanisa Kenya amungatana ne bili yao tie mbogane te baso kora kende Kenya moye tikana ne ro pimna barandi bakuanire mutegererio nande president itundu matengo tegera na iwete kora anje no gotegera butambe gwatige bintu binde takuganya ngakabi ke mesoma ko bitiga bitige bona iga otige usibole bo Kenya abantu basasima senjera abena soronga sibakora lingana lyo maene bagenda maminje yeri chikoliense kara abenga twachiri maminjaro ensiri ne bwateli chikolia ko remere mombe yamana okay mbiyamana sana sikoira chinga kicheno nabo igogoikera na ase studio mukwaliga ni abege no gochase kansaino bate yase gotokango by the kanisa leo toka itiri suneka ni binga apostolic anale masagarali ngale rangu mena arandi bonse ba South Mugerango kuja South Nyamarambe aso kwana mangana yiga so yo sanane no Nyamarambe bali basi bali nsembeli nganya ngo cyane sanane ga okay nje ngo kwaliga ni kanisa Truth Mission menyingo market no toko balia kanisa mabati amabaliri ono mchuto ligi Yesu ali ndikora libirecha ndikuri bantu ndiko sasimo nyasaye ore moyo amintombo ntumwesi mwarabu nchugo chamonyo manene abakonya na ndabaseni okay mbiyamana sana so goikera na se studio nabo yogosanga no mwanchi muligeria emambi yabona igano gosemera kwanenga mwanchi mulire berega kwemanya amange gwetera omurubiri wensaki yabona mambi kondo mwanchi mulire goikirabo no to wikira omoelio bokumurukira omurubiri yiga asimambi yabona gatumira nelitkolia ankyo astra beto gosanga amange mbiyamana sana kira kwa berego kotobwatia korwe mambi yaringe engia goikira bonega mbiyamana sana se job ma ange yobaka twali bagalia bena sogosanga nabageni belitkolia rero nabigo Abigail Nyanchama oyo bagakwaneke na chibi channel yogi legokera sole asinjira ya bene ritere ne Kerubo Frida twara obuligelia orobya yamana